to your favorite modern world. I've known you so long, and never saw cause for alarm. Bonjour tout le monde. Je suis toujours content lorsque je tombe sur un groupe dont mon ami et mentor Stéphane Gallet n'a pas parlé. Cela s'appelle le début de l'émancipation. Bon, il y a encore du boulot, d'autant que j'ai piqué l'idée de ce nouvel album à Alice de Bandcamp. Donc je n'ai pas beaucoup de mérite. Iotom est un groupe de métal venu de Copenhague que je classerais volontiers dans le rétro-métal progressif, même s'il y a du gros ici ou là. Ils existent depuis 2015 et sortent seulement leur second album cette année. Kinship propose 8 morceaux pour plus d'une heure de musique, dont 2 pistes de plus de 10 minutes. Une fois n'est pas coutume, ce sont les guitares de Jesper et Jens Nikolai qui m'ont séduite. Un jeu assez old-fashioned à la frontière du heavy metal qui a remué une vague de nostalgie chez moi. Bon, j'avoue aussi, le chant calme de John au début du premier titre n'a pas été étranger au fait que j'écoute le disque, et le voilà maintenant sur la table de dissection de Chronique en Images. Kinship n'a rien de franchement révolutionnaire, soyons clairs, mais les compositions surfent sur plusieurs mouvances et proposent un contenu agréable et varié. Pour pimenter le tout, il se pourrait bien que nous ayons affaire à un concept album. Mais sans les paroles et plus d'informations, je me risque un peu à l'affirmer ici. La musique est relativement grandiloquente, avec un chant qui en rajoute une couche et des guitares qui en font des tonnes. Toutefois, Iotom se pose de temps en temps pour nous laisser respirer, le temps d'une ouverture, comme avec Kinship Elegiac, d'un couplet dans I Feel the Night, ou bien pendant plus de 5 minutes sur le titre acoustique Iridescent Way. En plus de ce titre médiéval sorti de nulle part, il y a également une autre bizarrerie avec Earth in Sky qui joue des claviers électro Fed Foreign d'un autre âge. Après plusieurs écoutes, j'ai enfin mis le doigt sur ce qui me plaisait dans Kinship. L'album me fait beaucoup songer à The Visitor du groupe Arena, même si avec le recul, je me rends bien compte que cette comparaison est un peu abusive. Kinship est un album où le growl prend quand même pas mal de place. Si vous aimez le power metal progressif un peu vintage, je vous encourage vivement à écouter cet excellent album. C'est une belle découverte. C'est tout pour aujourd'hui, on se retrouve lundi pour une nouvelle sortie. Vous pouvez cliquer sur le pouce si vous avez aimé cette chronique et si vous voulez découvrir les autres, abonnez-vous. Bisous !